Ini mic. Dia ada jaga. Kita ada tugasan kita. Untuk ambil. Ini untuk ambil. Sul, minta duduk dekat mixer lah. Sul. Minta duduk dekat dengan mixer lah. Kita cakap depan live. Ana bagi tahu je. Minta duduk dengan depan mixer. Minta jaga kan tu. Patutnya sini lah, tapi ni mana? اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا حجرة ضمت جمال محمد حويت كريما سيدا كاملا بدرا يا حجرة ضمت جمال محمد حويت كريما سيدا كاملا بدرا وضار العمر مني محمد وانقضى ولم تسمحني الأيام أن أنظر الحجر مقامك محمود
Bagilah ambil yang lain. Ini dari saya. Sama juga jika senyapit sama. Ada benda ni. Sama juga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihawlika wa quwwatika innaka ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillah. Yang dimuliakan Al-Habib Agil BS bin Hussein bin Syekh Abu Bakar As-Salim. Yang kita muliakan lagi Habib Muslim Al-Muhdur dan juga kumpulan qasidah Muhib Al-Mustafa. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum saya ucapkan kepada kumpulan qasidah yang saya dimaklumkan hadir dari selatan tanah air, dan juga yang berusaha pegawai agama Teratak Dusun Al-Barakah Al-Fadil Ustaz Izul Hafiz bin Zulkifli, dan juga tidak dilupakan ahli jemaah jawatan kuasa penggerak program kita Teratak Dusun Al-Barakah berselawat pada malam ini, di mana kita diketuai oleh Sri Kandi Teratak Dusun Sungkai, yang diketuai oleh Puan Rozita dan keluarganya serta rakan-rakannya. Dan juga tidak dilupakan juga kepada yang diraikan para pelajar Teratak Dusun Al-Barakah, yang mana hari-hari kita berjumpa. Ahlan wa sahlan saya ucapkan lagi sekali, di mana kita berada dalam majlis Teratak Dusun Al-Barakah berselawat insya-Allah. Jadinya pada malam ini program kita julung kalinya dilakukan. Kalau boleh saya katakan ini adalah program yang kedua yang dilakukan pada sebelah malam, dan program yang boleh dikatakan terbesar sekali lah. Yang pertama terbesar di Teratak Dusun Al-Barakah. Yang pertamanya pada malam sebelah malam biasanya kita akan buat bacaan surah Al-Kahfi, tapi untuk program yang kali ini yang jumlahnya lebih besar, kita lakukan adalah Teratak Dusun Al-Barakah berselawat. Alhamdulillah. Saya juga menyampaikan salam daripada Tuan Pengerusi Teratak Dusun Al-Barakah, Sahibul Fadilah Al-Fadil Datuk Ustaz Kazim Ilyas, yang saya dimaklumkan beliau tidak dapat bersama dengan kita pada malam ini kerana beliau berada di Kuala Lumpur untuk sesi rakaman ceramahnya, insya-Allah. Baik, sedikit sebanyak saya intro ataupun pengenalan kepada para tetamu ahli jemaah yang baru sahaja sampai di Teratak Dusun Al-Barakah. Ini adalah Teratak Dusun Al-Barakah di mana kelas pengajian dewasa, khususnya dewasa, yang kita lakukan di Pusat Pendidikan Al-Barakah di Ipoh. Jadi ini adalah cawangan kedua sekolah Al-Fadil Datuk Ustaz Kazim di Sungkai. Okey. Jadi untuk pada malam ini antara objektif yang kita lakukan, mengapa kita adakan majlis selawat di Al-Barakah ini, seperti yang kita maklum, Teratak Dusun Al-Barakah ini baru sahaja 2 bulan kita beroperasi, bermula daripada 1 hari bulan 5 2025, dan hari ini
sudah mencapai sebulan lebih kita di sini. Jadi biasanya tempat baru ini kita memerlukan keberkatan. Kita mendoakan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita meminta rahmat daripada Allah agar Allah turunkan keberkatannya pada kita melalui majlis selawat ini. Jadi ini adalah program selawat yang saya boleh katakan eventnya besar. Mudah-mudahan Allah rahmati kita insya-Allah. Tanpa membuang masa untuk memberkati majlis kita pada malam ini, saya menjemput Al-Fadil Ustaz Izul Hafiz bin Zulkifli untuk membacakan doa insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنفك وعيادك وجوارك وأمانك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذعين ودماغ من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم أحطنا بالتقوى والاستقامة وأعزنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة واصرف عنا شر الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah Rahman Rahim, berkatilah majlis kami pada malam ini ya Allah. Kau tanamkanlah barakah lagi dengan selawat yang dialunkan oleh kami ya Allah. Mudahkanlah segala urusan mereka yang berselawat pada hari ini ya Allah. Lancarkanlah urusan rezeki mereka yang berselawat pada hari ini ya Allah. Kabulkan dan tunaikanlah segala hajat mereka yang berselawat pada hari ini ya Allah. Ya Allah Rahman Rahim, jadikanlah mereka yang hadir pada hari ini ya Allah merupakan mereka yang akan mendapat syafaat Nabi SAW di hari akhirat nanti ya Allah. Ya Allah Rahman Rahim, memudahkanlah segala urusan kami di dunia bahkan lebih lagi di akhirat ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan kepada Ustaz Izul atas bacaan doa itu tadi. Baik, tanpa membuang masa lagi, majlis diteruskan dengan persembahan qasidah daripada kumpulan Muhib Al-Mustafa daripada Johor untuk memberdendangkan qasidahnya. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi ya imam rusli ya Oh
فعلت به. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, yang saya muliakan Tuan Pengurusi Majlis, yang dihormati dan dikasihi Ustaz Izul, yang dikasihi, yang disayangi Habib kita, Habib Agil bin Husin bin Syekh Abu Bakar bin Salim, dan juga semua sekalian jemaah muslimin dan muslimat yang dihormati orang-orang lama kita di kampung Sukai ini, dan juga sekalian para khalif khidmat yang telah menjayakan majlis pada hari ini. InsyaAllah sebentar lagi kita akan mengadakan majlis bacaan Maulid Nabi SAW di tempat yang penuh barakah ini. Suka untuk saya menyatakan, bila kita berada dalam majlis Maulid Nabi SAW, amat penting kita memberikan tumpuan kita sepenuhnya kepada junjungan besar Sayyidina Muhammad Rasulullah SAW. Antaranya kita menjagai adab majlis, jangan melihat internet dan melihat WhatsApp kecuali perkara yang penting saja. Beri perhatian penuh sepanjang majlis kepada Sayyidina Rasulullah SAW. Bagaimana caranya? Bayangkan kubah baginda SAW, bayangkan masjid Nabi SAW, bayangkan perjuangan baginda SAW. Dan mudah-mudahan kalau kita ada sebarang hajat, maka berdoalah sepanjang majlis ini dalam hati kita, doakan. Dan kalau boleh mengalirkan air mata, tanda cinta, kasih kita, sayang kita dan rindu kita kepada Sayyidina Rasulullah SAW. Perbanyakkanlah selawat dalam majlis ini, istighfar dan selawat. Doakan untuk diri kita dan ahli keluarga kita, mudah-mudahan semuanya dapat ziarah ke makam baginda Rasulullah SAW. Dan doakan juga tempat ini agar tempat ini berjalan segala majlis ilmu, majlis amal, majlis kebaikan di tempat yang penuh barakah, di pondok barakah ini, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Jadi kita mulakan majlis, insyaAllah. Kemudian bersyukur. صلوا على النبي محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد، يا
أعلى الورى رتبة وأرفع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير محيا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل مرجى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واصلح قلبه واعفو وانفع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واغفر معادي واصرفه وردا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد تحل في حسنك المبين. يا ربي صل على محمد يا ربي
يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة نريد تصبح برسول الله محبا بالروضة سكن الحور بك وجوار المحمد يا طيبة
Yeah.
keluarkan suara insya-Allah. Inilah masanya. Kan? Tak usah malu-malu, keluarkan suara dulu supaya majlis kita akan meriah insya-Allah. Kita pada Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'aziza. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ya rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا. لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى الله عليه. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا. صلى الله عليه. وآلك الأطهار معدن سرك الأسمى فهم سفن النجاة هبانا. صلى الله عليه. وعلى صحابتك الكرام همات دينك أصبحوا لولائه عنوانا. صلى الله عليه. والتابعين لهم بصدق ما حدا هادي المودة هيج الأشجانا. صلى الله عليه. والله ما ذكر الحبيب لدى المذهب إلا وأضنى والها النشوانا. صلى الله عليه. أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا. صلى الله عليه. يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به تعش وأذهب رانا. صلى الله عليه. فاحتاجت الأرواح
سبحان الذي أنبانا صلى الله عليه والنور طه عبده من به في ذكره عظم به منانا صلى الله عليه ورحمة المولى تأمل يا رسول الله فليفرحوا يا حبيب الله فرحانا يا رسول الله مستمسكا بالعروة يا حبيب الله يا نبي الله ومعتصما بحبل الله قل بركة الصلاة صلى الله عليه مستشعرا انوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان صلى الله عليه بين التراب وبين ماء فاستفيق من غفلة عن ذاك صلى الله عليه وانظر لأسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيام يا رسول الله صلى الله عليه لم تفترق من يا نبي شعبتي الله أنا في خيرها حتى بروزي أنا صلى الله عليه فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاح لإلهي يا رسول الله صلى الله عليه طهره الله حماه اختاره وما براك مثله إنسانا صلى الله عليه وبحبه وبذكره والنصر والتوفيق رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله Rindunya debu kepada bumi Madinah takkan terubat walau sudah ziarah sekalipun menangis berair mata darah hati kan tetap rindukan Rasulullah Allahu
Alhamdulillah. Cinta tak pada Rasulullah? Sayang tak pada Rasulullah? Rindu tak pada Rasulullah? Cinta, sayang dan rindu. Moga-moga Rasulullah ingat nama kita. InsyaAllah, amin. InsyaAllah kita dengarkan tausiah daripada Habib Agil bin Husin bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Ini dari seberang dia, ya. InsyaAllah. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim wa takarram wa tahannan ala sayyidina wa maulana Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini fi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat salamnya ini. Yang tidak jawab salam, saya doakan semoga lakinya kawin lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya doakan yang jawab salam saya masuk surga. Yang jawab salam saya jadi orang kaya. Yang jawab salam saya jadi orang sukses. Yang jawab salam saya insya Allah saya doakan yang janda dapat duda. Amin ya rabbal alamin. Kira-kira ini ceramah malam ini sampai berapa jam, bro? 2 jam, 3 jam, 4 jam. Kalau kita ceramahnya sampai subuh, kira-kira kuat tak? Ibu yang kuat saya balik. Alhamdulillah, yang sama-sama kita muliakan dan yang kita hormati Habibana Habib Musdik Al-Muhdar, kemudian para asatid lainnya, Ustadz Izzul khususon, sahibul majlis, sahibul ma'had, sahibul mudir, Ustadz Kazim Ilyas, kita doakan semoga beliau panjang umur, sehat afiat, dijauhkan dari bala, dijauhkan dari musibah, diberikan keberkahan dalam hidupnya. Amin ya rabbal. Saya doakan semoga ibu bapak malam ini, tuan puan yang hadir pada malam ini, semoga insya Allah masuk surga. Yang punya hutang Allah lunaskan hutangnya. Macam banyak ini hutangnya ya. Alhamdulillah. Malam ini Bu dengarin ya, dengarin. Yang main handphone saya ceramah, saya doakan handphonenya hilang. Ya. Malam ini saya akan membahas masalah al-hub, cinta. Cinta itu adalah anugerah dari Allah. Kenapa Allah Ta'ala menciptakan kita ini ada laki-laki dan ada wanita? Ada laki dan ada perempuan. Supaya apa? Supaya mereka saling mencintai.
cinta itu adalah rahmat. Cinta itu adalah syukur. Cinta itu adalah nikmat. Tidak ada yang namanya cinta itu bawa musibah, tidak ada. Tidak ada yang namanya cinta itu bawa bala, tidak ada. Orang itu cinta, yang namanya cinta itu dia bisa mengorbankan kepada seseorang yang dia cintai. Bahkan dia akan membuat seseorang yang dia cintai itu senang walaupun dirinya tidak senang. Jangan kita ketika suami ada uang baru cinta. Ketika suami tak ada uang hilang cinta. Itu bukan namanya cinta. Cinta itu dia bisa menerima apapun. Dan dia yang namanya cinta itu bisa dia menerima apapun yang Allah Ta'ala berikan kepadanya. Makanya cinta yang paling baik itu cinta kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu cinta yang paling baik. Cinta yang paling the best. Orang kalau sudah bisa mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka orang itu adalah orang yang sangat mulia, dimuliakan oleh Allah. Sekarang kita sama-sama bersalawat kepada Nabi. Betul? Malam ini kita sholat. Ada orang yang dia sholawatnya khusyuk. Dia khusyuk nih sholawatnya nih. Menghayati, menikmati. Kenapa dia bisa khusyuk sholawat kepada Nabi Muhammad? Karena dia itu sedang berhadapan kepada seseorang yang dia cintai. Kita kalau berjumpa kepada orang yang kita cintai, senang tak? Puan-puan nih, ibu-ibu, kalau berjumpa sama suaminya senang tak? Betul? Betul? Walaupun suaminya ada bini kedua. Kita kalau berjumpa kepada suami pasti senang. Kenapa ibu senang berjumpa kepada suami ibu? Karena ibu cinta. Orang kalau duduk bersama orang yang dia cintai akan tenang hatinya. Akan dah. Makanya ketika di dalam rumah tangga itu, Bu, di dalam rumah tangga itu ada saling apa namanya? Saling merepet, atau ada saling bising, atau istrinya suka ngomel, istrinya suka marah, istrinya suka apa namanya? Oh, dikit-dikit ngambek, dikit-dikit istrinya itu dia marah kepada suaminya. Itu bukan musibah, itu indah. Itu bukan ketika istri itu marah kepada suami atau hari-hari merepet aja itu si istri. Itu bukan bala, itu bukan musibah, itu adalah keindahan. Betul. Coba kalau bapak dapat istri yang bisu, atau istrinya diam aja di rumahnya, kira-kira rumah itu indah tak? Tidak ada suara. Dan nanti bapak akan mengetahui keindahan di dalam rumah tangga itu ketika istrinya sudah jauh daripada bapak. Nanti bapak duduk sendiri, bapak melamun, ya Allah, kok ini rumah sepi. Biasanya ramai. Terkadang ada juga, Bu, suami tidak kuat mendengar daripada ketika istrinya merepet. Nah kalau tidak kuat, Pak, tinggal minum obat tidur, selesai. Hilang masalah. Itu namanya cinta, itu begitu. Cinta itu ketika kita duduk di majelis sholawat dan kita menghayati sholawat yang kita baca dan sholawat yang kita dengar, walaupun kita tidak hafal, yang penting ibu gerakan lisan saja. Gerakan seandainya macam ini contoh. Assalamualaikum Zainal Anbiya. Ibu nggak hafal, gerakin aja.
Kenapa? Itu tanda bukti kita cinta kepada Yang jadi masalah macam ini, Bu. Ketika diajak sholawatan malah tidur. Nah, ini yang jadi masalah. Sholawat itu untuk apa? Sholawat itu untuk menghubungkan hati kita kepada Bu, kalau ibu bapak sudah mendapatkan cintanya kepada Nabi, ibu bakal mendapatkan keindahan di dalam hidup. Tidak ada orang itu kalau cinta kepada Nabi, dia akan susah, tidak ada. Orang kalau udah bisa cintanya kepada Rasulullah, hidupnya pasti akan berkah. Apalagi kalau dia duduk di majlis sholawat kepada Nabi Muhammad, maka hatinya akan tentram, hatinya akan dibawa kepada cintanya kepada Nabi Muhammad SAW. Makanya Bu, pernah Nabi itu Bu, masih tidur Bu? Apa dengar? Apa lapar? Enggak lapar ya? Betul. Alhamdulillah. Saya doakan semoga ibu-ibu di sini insya Allah berangkat haji. Berangkat haji. Wah, yang jawabnya aminnya sebenarnya sedikit. Saya doakan semoga ibu-ibu malam ini yang hadir malam ini semoga berangkat haji semua. Bapak-bapak juga berangkat haji insya Allah. Tahun hadapan insya Allah. Amin ya Rabbal. Dulu Nabi Bu, ketika Nabi hijrah ke Madinah, Nabi pernah datang ke kota Mekah. Ketika Nabi sampai ke Mekah, Nabi mengingat ada batuan yang sudah 10 tahunan yang lalu sebelum Nabi diutus sebagai Rasul. Nabi ingat ada batuan di kota Mekah ini yang pernah memberi salam kepadaku. Bayangin Bu, batuan memberi salam kepada Nabi, Nabi ingat. Kira-kira batu itu manusia apa bukan Bu? Bukan. Tapi Nabi ingat kepada batuan yang mengucapkan salam kepada Nabi. Apalagi kita. Kalau kita sholawat sama Nabi Muhammad, Nabi itu akan ingat kepada kita. Makanya dalam hadis dinyatakan Allah itu menciptakan satu malaikat. Allah itu menciptakan satu, yang mana malaikat ini tugasnya apa? Tugasnya ini malaikat untuk menyampaikan kepada Nabi Muhammad SAW siapa saja yang sholawat kepada Nabi. Nih malam nih ibu bapak sholawat sama Nabi. Ini malam ini langsung disampaikan oleh malaikat kepada Nabi, Fulan bin Fulan, Fulana binta Fulan. Ibu yang sholawat, ayahnya disampaikan juga kepada walaupun ayahnya tidak sholawat, tapi berkah ibu yang sholawat, yang bapaknya meninggal dunia atau yang masih hidup, tetap namanya akan disampaikan kepada Nabi itu kalau sholawatnya baru 1 kali Bu. Semacam Qamarun Sidna Nabi Qamarun, itu sholawat memuji Nabi. Ibu baru baca Qamarun 1 kali. Itu malaikat nyampaikan kepada Nabi, wahai Rasul, wahai Nabi, wahai Muhammad, Fulana binta Fulan sholawat kepadamu. Bagaimana kalau ibu sholawatnya 10 kali? Bagaimana kalau ibu sholawatnya 100 kali? Bagaimana kalau ibu bapak sholawatnya 1000 kali dalam sehari? Berapa banyak nama ibu bapak disampaikan oleh malaikat kepada Nabi? Bayangkan Bu, kalau nama kita ini, nama kita disampaikan kepada Rasul. Wahai Rasul. Seandainya nama, siapa nama makcik yang pakai kacamata tuh? Siapa namanya? Siapa? Halimah Sa'diyah. Masya Allah. Binta sana nama mama bapaknya? Maksum. Wahai Rasulullah, Halimah binta Maksum, salawat kepadamu. Bayangkan kalau nama ibu
didengar oleh Nabi, dikenal oleh Nabi, ada di hatinya Nabi. Kira-kira ibu senang apa tidak? Bahagia. Berapa banyak yang hadir malam hari ini yang salawat kepada Nabi Muhammad, yang mendengar lantunan-lantunan salawat kepada Nabi. Yang ada orang tadi salawatnya pengen ngikut karena dia tidak hafal, tapi tetap dia menghadirkan hatinya kepada Nabi. Ada orang yang salawat kepada Nabi sambil mejem, mengingat Nabi, membayangkan Nabi, menghadirkan Nabi di dalam hatinya, di depannya. Ada juga orang yang salawat kepada Nabi sampai khusyuk walaupun tangan-tangannya yang ada macam ini, yang ada macam ini, yang ada macam ini, itu menunjukkan tanda bukti cintanya kepada Nabi. Saya pun tidak tahu apa macam ini. Mungkin apa begini? I love you, ya. Cinta, cinta. I love you, I love you Rasul. Bayangkan Bu, ini yang nama-nama ini malam nih, nama-nama yang hadir malam hari ini, walaupun yang tidak hadir bapaknya, orang tuanya, tetap disampaikan nama-nama kalian kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alangkah bahagia kalau nama kita nih, nama kita disampaikan kepada Rasulullah, lalu nama itu ada di hatinya Nabi. Ya Allah, itu yang kita harapkan ibu bapak, cinta kita kepada macam ibu nonton sinetron. Kira-kira kalau nonton sinetron tuh khusyuk tidak? Khusyuk, Masya Allah. Khusyuk, kadang-kadang bisa nangis nonton sinetron. Kadang bisa Kenapa ibu itu bisa nangis nonton sinetron? Karena hati ibu itu dibawa ke sinetron itu. Nangis, bayangin. Wow. Yang nangis beneran tuh ibu. Nangis, kenapa bisa nangis? Karena dia tadi duduk khusyuk dan dia tatapkan matanya, pandangan matanya ke sinetron itu, sehingga dia menghayati perjalanan sinetron itu, akhirnya dia bisa menangis. Bayangkan Bu, kalau ibu rubah, bapak rubah, duduk di majelis salawat sampai nangis kepada Nabi Muhammad. Indah. Mata ini kalau nangis untuk Nabi berkah. Tapi kalau nangis untuk nonton sinetron bisa nangis, tapi memuja Nabi, berselawat kepada Nabi, malah dia tidak bisa mengeluarkan air mata. Dulu pernah diceritakan Bu. Mau dengar cerita tak? Mau dengar cerita? Mau tak? Ini ada cerita di dalam kitab Mukashifatul Qulub. Ada seorang pemuda. Ini pemuda ketika itu dia tidur mimpi Nabi. Semoga kita mimpi Nabi insyaallah. Ketika mimpi Nabi, di dalam tidurnya dia berjumpa sama Nabi, lalu dia panggil Nabi. Ya Rasulullah, dalam tidurnya itu. Tapi Nabi tidak menjawab panggilannya. Ini pemuda terkejut. Kok saya panggil Nabi, Nabi tidak jawab? Ada apa? Bayangkan Bu, kalau kita manggil orang nih, manggil orang fulan bin fulan, dia kagak dengar, tidak masalah, itu di dunia. Ini kalau Nabi, kita panggil Nabi, Nabi kagak jawab. Nabi tak jawab panggilan kita. Akhirnya ini pemuda mendatangi Nabi, menghampiri Nabi, tanya sama Nabi. Ya Rasulullah, saya ini memanggilmu. Kenapa kamu tidak jawab panggilan saya? Apa kata Nabi? Saya tidak kenal kepadamu. Tuh bayangin Bu, kalau di akhirat kita panggil Nabi, Nabi jawab saya tidak kenal kepadamu. Kira-kira sedih nggak? Sedih tak? Suami saja kalau tidak kita anggap istri saja kita nangis.
Makanya kudu sayang sama istri nih bapak-bapak. Kalau pengen rezekinya lancar, rezekinya berkah, rezekinya diluaskan oleh Allah, jangan pernah bakhil sama istri. Kalau istri sakit Pak, tidak perlu bapak-bapak bawa ke hospital. Kalau istrinya sakit, bawa saja ke kedai emas, insya Allah sembuh. Makanya ketika itu lalu Nabi jawab, saya tidak kenal kepadamu. Pemuda tadi dia menjawab lagi, wahai Rasulullah, saya ini umatmu. Apa kata Nabi? Kamu bukan umat saya karena kamu tidak pernah bersalawat kepada saya. Bangun dari tidur pemuda tadi, bangun dari mimpinya. Di malam itu dia salawat terus sama Nabi Muhammad. Setiap malam salawat 1000 kali sama Nabi. Sehingga di waktu malam dia tidur lagi, mimpi Nabi, dia panggil Nabi, ya Rasulullah. Lalu Nabi jawab, labbaik ya ummati. Dijawab oleh Nabi daripada panggilannya. Apa kata Nabi? Sekarang kamu baru umatku karena kamu telah bersolawat kepadaku. Makanya jangan main-main Bu dengan solawat. Solawat itu menyempurnakan kita punya hidup. Ibu bapak kalau banyak masalah pegang tasbih. Nih kalau banyak masalah nih, pegang tasbih. Bukannya banyak masalah pegang handphone. Bukannya banyak masalah nonton sinetron. Bukannya banyak masalah shopping. Orang kalau banyak masalah pegang tas, sholawat sama sebut nama Nabi, wahai Rasulullah, saya punya masalah, saya punya hajat, bantu saya wahai Rasulullah. Kita kalau sudah nyebut nama Nabi, Allah itu malu kalau tidak mengabulkan hajat kita. Kenapa? Karena kata Sayyidina Umar, bila mana kamu berdoa kepada Allah, lalu kamu belum nyebut nama Nabi, belum salawat kepada Nabi, doamu itu masih terhenti, belum sampai kepada Allah. Sehingga kamu bersalawat dulu sama Nabi. Salawat itu nenangi hati Bu. Nih ibu-ibu ini kan semuanya ada masalah. Kita ini yang namanya hidup ada ujian, ada cobaan. Tidak ada orang yang namanya hidup pasti ada ujian dan ada cobaan. Tapi ingat, jangan dijadikan ketika kamu dapat ujian, kamu dapat cobaan, jangan pernah kamu berhenti untuk beribadah kepada Allah. Ujian cobaan itu tanda Allah cinta sama kita. Makanya sholawat itu apa? Sholawat itu untuk membuka daripada rezeki. Kita punya hutang, bingung. Ya Allah, saya banyak hutang nih, macam mana melunaskan hutang saya? Sholawat sama Nabi. Sholawat sama Rasulullah, bangun tahajud, bentang sajadah, salat 2 rakaat, salawat sama Nabi 1000 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina, sampai 1000 kali, maka hutangmu pasti akan dilunasi Allah. Yakin enggak, Bu? Yakin enggak? Yakin enggak? Malam ini salawat sama Nabi. Ini ada cerita, mau dengar cerita lagi? Mau dengar cerita? Dulu ada orang kaya. Dulu ada orang kaya. Ini saya bahas nih Bu, kenapa kita sholawat Bu? Sholawat itu tanda bukti kita cinta sama Nabi. Orang kalau menyatakan cinta sama Nabi tapi tidak pernah sholawat, itu cintanya bohong. Mahabbatul kadzab, namanya cinta pembohong. Orang kalau sholawat sama Nabi pasti, orang kalau cinta sama Nabi pasti dalam keseharian dia, zuhurnya, asarnya, maghribnya, isyaknya, malamnya, dalam kesehariannya dia tidak pernah melewati baca sholawat sama Nabi. Ini ada cerita.
Dulu ada orang kaya, tapi yang namanya hidup itu kan perputaran hidup itu pasti ada. Ini orang kaya tiba-tiba bangkrut usahanya, miskin. Kemudian dia banyak hutang. Hutangnya banyak. Berapa banyak hutangnya? Hutangnya sebanyak 100 dinar. Banyak hutangnya. Subhanallah. Akhirnya dia mendengar ada di sebelah kampungnya itu ada saudagar, ada orang kaya. Karena dia ini pengen membayar hutangnya, yang mana orang-orang itu sudah berdiri di depan rumahnya untuk menagih hutang. Makanya orang kalau ada hutang wajib dibayar nggak, Bu? Wajib. Jangan ngutangnya enak, bayarnya susah. Ini hati-hati, Bu, ya. Makanya yang punya hutang hidup kalau pengen bahagia usahain jangan sampai menghutang. Akhirnya dia datang ke kampung itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Diketok pintunya, dibuka oleh orang kaya tadi. Waalaikumsalam. Ada apa, Tuan? Saya pengen pinjam uang. Berapa banyak? 100 dinar. Pinjam uang 100 dinar. Oke. Saya akan pinjamkan uang kepadamu, tapi kapan dan bila kamu ingin balikkan utang saya? Insya Allah dalam masa 7 hari saya akan balikkan utang saya kepadamu 100 dinar. Oke. Dikasih 100 dinar, dia balik, dia bayarlah hutangnya kepada orang-orang itu. Selesai. Tinggal utang dia sama orang kaya. Datanglah masa demi masa, sampai kepada 7 hari. Hari ke-7 datanglah orang kaya tadi ke rumah orang miskin yang bangkrut tadi. Diketok pintunya. Assalamualaikum. Buka. Waalaikumsalam. Nah, sekarang udah waktunya. Kamu janji dalam masa 7 hari kamu akan bayar hutangmu. Ini udah masanya udah tiba. Saya pengen minta uang saya. Mana 100 dinar? Akhirnya orang tadi, ya Allah Tuhan, maafin saya nggak ada uang, saya tidak bisa bayar hutang. Kamu udah janji tidak bisa. Kalau kamu tak bisa bayar hutangmu, ayo ikut saya ke mahkamah. Saya akan masukkan kamu ke penjara. Sudah, dibawalah dia. Dibawa masuk ke mahkamah, masuk hakim, masuk qadhi. Ditanya ada apa, diceritakanlah sama orang kaya tadi, ini pula dia pinjam duit, dia janji ini akan bayar, tapi udah masa waktunya, saya datang ke rumahnya, saya minta uang, dia tidak bisa bayar. Kenapa kamu tidak bisa bayar? Kata hakim, kata qadhi tadi, saya tak ada uang. Kalau kamu tak ada uang, kamu masuk penjara. Tok 3 kali masuk penjara. Akhirnya dia minta izin. Wahai qadhi, izinkan saya pengen balik dulu ke rumah. Saya pengen ceritakan dulu sama istri saya, pengen izin dulu sama istri saya kalau saya akan masuk penjara. Apa jaminanmu? Jaminanku adalah kalau saya esok tidak kembali lagi, saya bukan daripada golongan umatnya Nabi Muhammad. Si qadhi tadi ketika mendengar namanya Nabi, gemetar dia punya hati. Langsung dia berikan izin. Tidak ada Bu, orang kalau udah diketuk palu 3 kali tidak bisa izin ke sana ke sini, langsung masuk penjara. Tapi ini orang diistimewakan oleh Allah karena menyebut nama Nabi Muhammad, diizinkan oleh qadhi. Balik ke rumah, cerita sama istrinya. Wahai istriku, begini cerita. Kata istrinya apa? Kok bisa? Kamu udah masuk penjara, kok bisa kamu balik ke rumah? Ada apa? Akhirnya suaminya bilang, iya, saya cuma ngomong kalau saya tidak balik, saya bukan daripada golongan umat Nabi. Karena Nabi? Ayo kita sama-sama malam ini salawat sama Nabi. Suami istri Bu salawat sama Nabi di malam itu 1000 kali. Salawat 1000 kali. Kadang-kadang kita ini tidak pernah salawat 1000 kali. Tapi kalau main handphone, apalagi main Mobile Legend, main Mobile Legend itu, apalagi kalau main TikTok, TikTok tuh 3 jam, 4 jam, 5 jam tak terasa. Coba kalau selama 5 jam itu kita gunakan salawat sama Nabi, berapa banyak ibu dapat salawat sama Nabi selama 5 jam? Subhanallah,
Ketika itu ini orang sholawat sama Nabi, akhirnya di waktu malam itu dia mimpi Nabi. Mimpi Nabi, wah, indah. Ini mata nih kalau udah bisa lihat Nabi nih, ya Allah, dunia Allah kasih, dunia Allah beri. Tapi sayang nih mata kita ini belum bisa lihat Nabi. Nah itu yang kita khawatirkan, Bu. Yang itu yang kita takutkan, Pak. Selama hidup tidak bisa lihat Nabi, selama hidup belum bisa berjumpa sama Nabi. Khawatirnya apa? Khawatirnya nanti hidupnya tidak bisa lihat Nabi, di akhirat tidak bisa lihat Nabi. Nauzubillah. Nah itu tanyakan sama diri kita. Sekarang ibu ada umur 60, ada umur 70, ada umur 45. Kenapa belum mimpi Nabi? Tanyakan dirimu, ada apa? Ada apa di hatimu? Nih tengok nih hati kita ini. Ada penyakit tak? Penyakit hasadnya ada tak? Dengkinya ada tak? Sombongnya ada. Itulah penyakit-penyakit hati yang bisa merusak mata dan batin kita untuk melihat. Nah, akhirnya dia mimpi Nabi, Bu. Kata Nabi apa? Kata Nabi Muhammad, Nabi SAW menyampaikan ini kepada ini orang ini miskin yang bangkrut ini. Wahai fulan, nanti esok sebelum subuh kamu datang ke rumah ulama fulan bin fulan, sampaikan kepada dia kalau dia itu setiap malam sholawat kepadaku 1000 kali. Nah semalam dia sholawat kepadaku, tapi dia lupa jumlahnya 1000 apa belum. Engkau sampaikan kepada dia kalau semalam dia udah sholawat kepadaku 1000 kali. Dan engkau minta duit sama dia kalau saya yang perintahkan. Nanti kalau kamu tidak percaya, kalau dia tidak percaya, kalau kamu mimpi saya dan saya perintahkan kamu minta uang kepadanya, kamu ceritakan itu kepadanya. Wah senang dia bangun tidur. Akhirnya sebelum subuh dia datang ke rumah ulama fulan itu. Dia ketok, Assalamualaikum. Dibuka, Waalaikumsalam. Wahai fulan, saya diperintahkan oleh Nabi untuk kamu supaya kasih saya uang 50 dinar. Maaf, bukan 50 dinar, 25 dinar. Akhirnya ini ulama tidak langsung memberi, dia tanya dulu. Emang apa buktinya kamu mimpi Nabi? Diceritakan oleh dia. Kamu itu biasanya setiap malam salawat sama Nabi 1000 kali. Nah semalam kamu udah salawat sama Nabi, tapi kamu lupa jumlahnya 1000 apa belum. Nah Nabi menyampaikan kepada saya dan disuruh Nabi untuk menyampaikan kepada kamu kalau kamu semalam udah salawat sama Nabi 1000 kali dengan jumlahnya. Terkejut. Wah, betul ini katanya. Tunggu katanya. Dia ambil uang dari Baitul Mal 25.000 dinar. Kemudian dia ambil lagi dari uang pribadinya 25 dinar. Dia dapat berapa? 50 dinar. Subhanallah, dapat 50 dinar. Dikasih 50 dinar. Subhanallah, dia baliklah. Sampailah dia tadi ke mahkamah. Masuk ke mahkamah, qadhinya ngomong, kemana saja kamu? Kenapa kamu terlambat sudah? Saya maafin kamu. Kamu tidak masuk penjara. Kenapa? Karena saya semalam mimpi Nabi. Nabi nyampaikan kepada saya, kalau kamu membebaskan dia, maka saya akan bebaskan kamu nanti di akhirat. Dan saya akan masukkan kamu ke surga. Dibebasin. Dikasih duit 50 deh. Dapat berapa dia, Bu? 100 dinar. Pas bayar utang. Masuklah orang kaya tadi. Dia bilang, dia cakap, sudah kamu tidak usah bayar. Saya ikhlasin, lillahi ta'ala saya ikhlasin. Karena saya semalam mimpi Nabi. Kata Nabi apa? Kata Nabi, kalau kamu mengikhlaskan kalau kamu mengikhlaskan dia yang punya hutang kepadamu, maka saya akan memberikan syafaat kepadamu. Sudah, saya ikhlaskan, lillahi ta'ala, saya kasih kamu 50 dinar. Dapat duit berapa dia? 150 deh. Kira-kira rugi apa untung? Berkah apa, Bu?